Легенда Эльбруса афтӕ хуындзӕн Цӕгат Кавказы цы ног туристон маршрут саразынмӕ хъавынц, уый. Фыццаг уал апарахат уыдзӕн цыппар регионыл, уыдонӕй иу Цӕгат Ирыстон. Ацы аз фӕнд кӕнынц нысангонд домӕнтӕн ӕмӕ стандарттӕн дзуапдӕттӕг фӕтк сфидар кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодта автотуризмы национ цӕдисы сӕрдар Сергей Лобарев. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, автомобилон туризмы райрӕзт ӕмӕ ахӕм маршруты сӕвзӕрд хорзырдӕм ахаддзӕн Цӕгат Кавказы туризмы авналӕнтыл. Фӕфылдӕр уыдзӕн туристты нымӕц, ифтонггонд уыдзӕн нырыккон инфраструктурӕ, фӕзындзысты ног куысты бынӕттӕ. Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министрад снысан кодта туристон архайды уагӕвӕрдты закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй закъоны проект. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы хицауады бардзырд апарахат кодтой барадон информацийы официалон сайты. Бӕлвырддӕр ма уый уын радзурдзыстӕм легенда Эльбруса маршруты тыххӕй. Фыццаг къӕпхӕн ӕххӕстгӕнгӕйӕ аххӕсдзӕн Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкеси, Стъараполы край ӕмӕ нӕ республикӕйыл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг йӕ аразджытӕ скӕндзысты регионты хсӕн сӕрмагонд ӕмбырд ӕмӕ ӕрдзурдзысты канд маршрут саразыны лыстӕгдзинӕдтыл нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Кавказы автомобилон туризмы рӕзтыл. Проектӕн сараздзысты экспертизӕ. Фӕндаг кӕуылты цӕудзӕн, уым ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ банывыл кӕныны тыххӕй сӕ хъуыдытӕ зӕгъдзысты. Ахсджиаг бынат ахсдзысты ӕдасдзинады фарстатӕ. Цӕгат туризмы Ирыстоны туризмы комитеты сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъодзаты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, туристон маршрут республикӕйыл куы цӕуа, уӕд уый фӕфидардӕр кӕндзӕн туризмы хӕрзхъӕддзинад. Уый хъуамӕ хорзырдӕм фӕбӕрӕг уа регионалон экономикӕйы профилон къабазыл. Ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ куы фӕзына, уӕд адӕмӕн уыдзӕн куысты бынӕттӕ дӕр. Ӕппӕт ацы фӕндтӕ цӕмӕй къухы бафтой, уый тыххӕй ӕнӕ федералон ӕххуысӕй нӕй гӕнӕн. Афтӕ хъуыды кӕнынц эксперттӕ. Маршрут саразыны фарс рахӕцыдысты ӕндӕр регионтӕ. Уыдоны дӕр фӕнды фидӕны проекты бацархайын. Федералон ӕххуыс та хъавынц субсидиты хуызы райсын. Сертификацийы фӕтк куы ахицӕн уа ӕмӕ йын хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ куы уа, уӕд паддзахадон ӕххуыс райсыны фадат фӕфылдӕр уыдзӕн.